bangun. Hujan. Bangun. Sebelum kalian menonton video ini, alangkah baiknya kalian like video ini, subscribe channel ini, dan nyalakan notifikasi di sebelah tombol subscribe. Gunanya untuk apa? Jadi kalau gue upload video baru, kalian yang tahu duluan guys. Halo guys, kembali lagi bersama gue Diki Neoge. Dan bersama Arma RS nyasar di channel subs kecil. Woi, setengahnya nih. 1/4. Yang pastinya kalian udah baca judul dong, ini video apa? Ya, gue mau unboxing kursi gaming. Ini gue beli kursinya di CG Hard. Nanti gue kasih tahu linknya di deskripsi di bawah ya. Oh iya, kalian bisa dapat diskon 500.000 dengan minimal belanja satu kursi gaming pakai kode Diki20. Ya kita unboxing sekarang. Adik serem Dik, dia bunuh aku Dik. Gak bisa kan? Nih aku Nggak bisa, kok aku nggak bisa ya? Kok nggak bisa ya? Anjir ada lagi. bukan dulu, pakai adik. Ngeri anjir. Wah. Ada pisau. Oh ya. Oh my god. Oh my god. Sama dia. Nama Diki nih ada logo Spider-Man. Karena saya suka Spider-Man. Ini ada Empuk juga ya. Diki. Empuk. Karena ini hujan lagi, aduh. Wah, krisis. Bangun. Hujan. Bangun. Ayo. Bisa ditahan. Mana? Gila, enak banget. Aman YouTuber gaming. Iya. Emang harus cuma YouTuber gaming? Enggak dong, YouTuber musisi juga harus merasakan kayak gini. Wah, ini kode berat ini. Wah, ini harus endorse. Wey. Ah.
derajat loh. Nyaman banget anjay. Ada ya? Oh, Bisa santai sambil pakai kursi ini coy. Tidur, coba. Wih, kan, aku pegang ya. Ngetes. Oh. Tuh kan enggak. Jadi kalian harus beli kursi ini ya, karena kursi ini nyaman banget anjay. Woi, Enggak jatuh tahu. iyalah kan kuat kursi Sigihard. Oke guys, gitu aja video dari gua. Pokoknya ini kursi high quality, pokoknya size-nya XL ini ya. Terus Sigihard juga tersedia di Bukalapak dan Tokopedia ya. Terus jangan lupa follow Instagramnya Sigihard @sigihard dan sigihard.katalog. Jangan lupa follow dia @armanairx on Instagram and YouTube armanairx. Wih gila. Aku mendapatkan Wih, gila. 10 Gila. Sekali lagi, jangan lupa pakai kode referral Diki20. Lihat ya, Diki20 untuk mendapatkan diskon Rp500.000. Oke?